Okay, Leit, hier bin ich, gell? Dann werd ich mal da zwischenlanden. Etwas Energy. Da haben wir wieder einen Schalter. Oh Gott, nicht schon wieder. Muss ich da rein? Schon, oder? Geht der Lümmel. Ja, Mann. Angesprungen und erschlungen. Jetzt werd ich langsam Dauergast im Jenseits. Den nehmen wir mit. Ja gut, runnergebroten. Der Spirit. Ja, und der möcht da einige. Heftig. Die nächste Rundfahrt. Talon, krall dich fest. Ja gut, müssen wir ein bissel warten, gell? Die nächste Kiste. Und Abfahrt. Am besten Richtung Chen, gell? I really should get out of here. Drohender Plasmaausstoß. Wie schaut's denn aus? Plattform? Nein? Muss ich drin bleiben? Nee, gut. Oh, sollt ein bissel näher fliegen. Ja, Mann, ab damit. Trottel. Du nicht. Na bumm, bin fort. Das wird mir zu heikel. Wobei, da drin ist nichts, gell? Außer Munition. Ja, pass auf. Die andere dumme Sau. Freunde, festhalten. Kopf über. Wie meistens. Und dann möcht er den umnieten. Da is nix, aber es sagt irgendwas mit dem Geist, gell? Der Geist der Ahnen. Alter, das Plasma, gell? Pass auf, das is aus. Da gibt's Munition. Ja gut, die wird passen. Freie Bahn für Tommy. Impressive. You are different. Baby. Die erwisch ich schon noch. Deaktiviert. Pass auf, Energy brauch ich net, aber Munition. Immer gern gesehen. Professor, exactly what? Hat der was? Nee, gut, da. Toll, wo war das? Der Höhlenköter. Der wollt sich von da hinten anschleichen. Hey, schau das an. Net der Hauptkern. Jetzt möcht er doch bestimmt irgendwas deaktivieren, oder? Mal wetten. Was ist das? Ja, Bub. Weg da wieder. Ja, pass auf, zwei sind fort. Ja, gute Frau. Kommt denn recht nah von. Ich befürchte, da kommt noch was. Irgendwas Schlimmes. Na dann, wohin? God damn! I can barely see. Komm her mit dem Feuerzeug, der. Ja, pass auf, ein Haufen Energy. Aha. Und selbstverständlich die geilen Löcher. I can't see. How am I supposed to fight? Den haben wir erledigt. Da können wir noch nicht decken, gell? Gut, dann springe. Ja, do inne. Wenn schun do is. Die Schwerkraft. Den nemme mer mit. Ja, Mann, wie schaut's denn aus mit der Schwerkraft? Macht mer die Probleme? Looks like they fixed the power. Scheiße. Oh, wieder. Das Ding aus dem Loch. Da is er. Da vorn war Munition, gell? Hey, zerschossen. Okay, Geist. Schaut aus. Schalter? Nein? Da is er. Hey, es hagelt. Ja gut, net mei Glückstag gewesen. Meine letzte Kohle verzockt. Nice. It's nice. Pass auf, da hat der Geist gefragt. Ach so. Moment. Da gibt's ein bissel mehr. Ja, wie schaut's denn aus? Aufzug? Pass auf, kenne mer wieder von da. Jetzt war da allerdings irgendwo ein Aufzug, gell? Seh ich grad net. Da und? Ach so, jetzt is gut. Und nochmal. Wie schaut's denn aus? Bleibt er da? Mit der Dorfe. Oder oben. Ja, Freunde, nicht mit mir. Pass auf. Da kannt ich außer. So. Grad die Goodies, gell? Oh, was ist da los? Ja, Mann, han ich de doch. Deiner will da nicht. Pass auf, da ist der Müllschacht. Der Müllschacht, gell? Der schmeißt den Müll rüber. Ja, pass auf, die Sache mit der Schwerkraft. Das halt noch rückwärts. Wie schaut denn aus? Links oder rechts? Scheiße. Da bin ich direkt ins Fegefeuer gefallen. Ja, Mann, wo bin ich? Da war das Fegefeuer. Spring du mich. Da, Mann, hier geht nix, oder? Aha, pass auf. Ja gut, außer du. Bevor mir wieder einheizen. Die Teleportstation. 5023. Das ist ein Code.